serce mu stało. Pierś już lądowany. Ścięły się usta i oczy zamarły. Na świecie jeszcze, lecz już nie dla świata. Cóż to za człowiek? Umarł. Patrz. Duch nadziei życie mu nadaje. Gwiazda pamięci tylko użycza. Umarły wraca na młodości kraje. Szukać lubego oblicza. Pierś znowu tchnęła, lecz pierś lodowata. Oczy i usta stanęły otworem. Na świecie znowu. Ale nie dla świata. Czymże ten człowiek? Upiorek. Ci, którzy bliżej cmentarza mieszkali, wiedzą, iż upiór ten co rok się budzi. Na dzień zaduszny mogiłem odwali i dąży pomiędzy ludzi. Aż gdy zadzwonią na niedzielę czwartą, wraca się nocą oparty na sile. Z piersią skrwawioną, jakby dziś rozdarto, usypia znowu. Pełno jest wieści o nocnym człowieku. Żyją, co by na jego pochylił. Słychać, iż zginął w otoczanym wieku. Podobno zarazem się. Teraz zapewne wieczne ziemi karę, bo smutki jęczał i płomienie wybuchał. Niedawno jeden zakrystian stary obaczył go i podsłuchał. Duchu przeklęty, po co wśród parowu nieczułej ziemi ogień życia wzniecasz? Zgasłeś i znowu. Po co mi znowu przyświecasz? Sądzi w niebie i na ziemi, o których Ancie śniło, wasze filozofie. Thank you.
ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Zamknijcie drzwi od kaplicy i stańcie do obrazu. Żadnej lampy, żadnej świcy. Okna zawieźcie całuny. Niech księżyca jasność blada, szczelinami nie spada. Tylko żwawo, tylko śmiało. Jak kazałeś, tak się stało. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Czyśćcowe duszeczki, w jakiejkolwiek świata stronie, czyli która w smole było, czyli marznie na dnie rzeczki, czyli dla dotkliwszej tamy w surowym, wszczepiona drewnie, gdzie ją w piecu gryzą żary i piszczy, i płacze żeby. Każda, spieszcie do gromady. Gromada, niech się tu zbierze. Oto obchodzimy dział. Wstępujcie w święty przybytek. Jest jałmużna, są pacierze i jedzenie, i napitek. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Podajcie mi garść kądzieli. Zapalam ją. Wy z pośpiechem, skoro płomyk w górę strzeli, pędźcie go lepkim oddechem. O tak, o tak! Dalej, dalej! Niech się na powietrzu spali. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie? Co to będzie? Naprzód, wy, z lekkimi duchy. Coście wśród tego padało, ciemnoty i zawiłów, nędzy, płaczu i mozołu, zabłysnęli i spłonęli, jak od tatarska kądzieli. Kto z was wiecznym błądzi szlakiem, w niebieskiej nie wleciał prawy, tego lekkim, jasnym znakiem przyzywamy, zaklinamy. Mówcie, komu czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. Patrzcie, a patrzcie do góry. Cóż tam pod schlebieniem świeci? Oto złocistymi pióry strzepiące się dwoje dzieci. Jak listek z listkiem w powiewie, kręcą się pod zerki wierzchołkiem, jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek idzie z aniołkiem. Jak listek z listkiem w powiewie, kręcą się pod cerkwy szkołkiem. Jak gołąbek z gołąbkiem na drzewie, tak aniołek igra z aniołkiem. Do mamy leci! Do mamy! Tak, tą drogę nam dał Jezus Chrystus.
dla twoich dziadek zamknięta do nieba droga. Lecz po wszystkiego rozlapie dręczy ich nuda i trwoga. Ach, mamo, dla twoich dziadek zamknięta do nieba droga. Anioł, słyszysz? Prosicie o chwałę nieba? Czy już spacie w słodki? Są owoce, ciasta, mleczko i owoce, jagodki. Czego potrzebujecie, aby się dostać do nieba? Nic nam nie potrzeba. Zbytkiem słodyczy na ziemi jesteśmy nieszczęśliwi. Ach, ja w swoim życiu całym nic gorzkiego nie doznałem. Pieszczoty, łatkotki, swobole. A co zrobię? Wszystko wracam. Śpiewać, skakać, wybiec w pole. Zerwać kwiatów dla rozalki. Bo to była moja praca. Mój praca stroić larki. Przylatujemy na dziady. Nie dla modlitw i biesiady. Niepotrzebna msza ofiarna. Nie o pączki, mleczka, chrusty. Prosi koryczyk baciarna. A ta usługa tak marna stanie za wszystkie odpusty. Posłuchajcie i zważcie u siebie, że według Bożego rozkazu kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie doznał słodyczy w niebie. Posłuchajmy i zważmy u siebie, że według Bożego rozkazu kto nie doznał goryczy ni razu, ten nie doznał słodyczy w niebie. Aniołku, duszeczko, to. Czego chciałeś? Macie powie. To ziarneczko? To ziarneczko. Teraz z Bogiem idźcie sobie. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła na koju. Zostawcie że nas w spokoju. A krzyż! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha, widzicie pański krzyż? Nie chcecie jadła napoju, zostawcie nas w spokoju. A krzyż! Już straszna północ przybyła. Zamknijcie się na budki. Weźcie smolny pełną krzywa. Stawcie w środku, choć o wódki. A gdy raz wąskinę znała, niechaj się wódka zapala. Tylko żwawo, tylko śmiało. Jurze Kot daje hasło. Buchnęło, zażało. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Teraz wy, z najcięższym duchem, coście do tego panowie, przykuci zbrodni łańcuchem, z ciałem i duszą pospołu, choć zgon lewiankę rozkurzy. Choć was anioł śmierci woła, przybądź z cielesnych kaduszy, kto to mi wytrzymać się nie da. Jeżeli karę tak srogą, ludzie nieco zwolnić mogą i spadnąć w piekielnej jamy, której jesteście tak blisko. Was wzywamy, zaklinamy przez żywioł wasz, przez ognisko. Mówcie komu czego braknie. Kto z was pragnie? Kto z was łaknie? Mm.
i złote łażnice! Oby przeklęte zarąbki! Puśćcie mnie tu do kaplicy! Puśćcie mnie choć na dwa kroki! Wszelki duch! Takaż potwora! Widzicie? Widzicie w oknie ubiora? Jak kość na polu wybladły! Patrzcie! Patrzcie na te lice! I kębiety, i błyskawice! Oczy na głowę wysiadły! Świecą jak węgle w popiele! Włos rozciągany na czele! A jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska! Tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska! A jak suchy snop cierniowy, płonąc miotłę ognia ciska! Tak od potępieńca głowy z trzaskiem sypią się iskrzyska! Dzieci! Nie znacie mnie? Dzieci! Przypatrzcie mi się z bliska! Przypomnijcie tylko sobie! Ja! Nieboszczyk! Pan wasz! Dzieci! Wszak to moja była wioska! Dziś ledwo rok mija trzeci jak... Jak mnie złożyliście w grobie, a zbyt ciężka ta woska. Jestem złego ducha mocy. Okropne cierpię męczarnie. Kiedy noc ziemię ogarnie, tam idę szukając nocy, a uciekając od słońca, tak pędzę żywot tłumaczy, a nie znajdę będą końca. Wiecznych głodów jestem pastwą. A któż mnie nakarmić raczy? Szarpie mnie żarłoczne ptactwo. A któż będzie mój obrońcą? Nie masz męką końca. Szarpie go żarłoczne ptactwo. A któż mu będzie obrońca? Nie masz męką końca. A czegoż trzeba dla duszy, aby uniknąć katuszy? Czy prosisz o chwałę nieba, czy o poświęcone gody? Jest ostatnio mleka w rybach, są owoce i jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby się dostać do nieba. Do nieba? Ja nie chcę do nieba. Ja tylko chcę, żeby ze mnie prędzej się dusza wywlekła. Stokroć wolę pójść do piekła. Wszystkie męki wniosę znanie. Wolę w piekle jęczeć na dnie, niż z duchami nieczystymi błąkać się wiecznie po ziemi. Widzieć dawnych ludzi ślady. Pamiątki dawnej szkalny. Od wschodu aż do zachodu, od zachodu aż do wschodu, umierać z pragnienia, z głodu i karmić drapieżne ptaki. Lecz niestety żywot taki, że dopóty w ciele muszę potępioną włóczyć duszę nim, kto z was poddanie moi, pożywi mnie i napoi. Pewnie nie pali. Gdyby mała wody miała! Gdybyś się nie podali choćby dwa pszenicy ziarnka. Ach, jak dobra mnie nie pali, gdyby mała wody miała. Ach, gdybyśmy mu podali choćby dwa pszenicy ziarnka. Tak, rzeczesz, darmo płaczesz. My tu czarnym korowodem sowy, kruki i puchacze. Gdzieś pan tu sługi twoje, któryś ty na morzu głodem zjemy pokarmy, wypije napoje. Hej, sowy, puchacze, kruki, szponami, krzywymi dziody, szarpajmy jabłko za sztuki. Choć
już trzymam mnie w gębie i tam ja spotę za głębie. Stanę aż do wątroby. Nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, buchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jabłko na sztuki. Kiedy jabłka nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Nagie świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu. A pomnisz, jak raz w jesieni wszedłem do twego ogrodu. Gruszka wyjrzewa. Jabłko się czerwieni. 3 dni nic nie miałem usta. Otrząsnąłem jabłko kilka. Lecz ogrodnik skryty w chustach zaraz narobił hałasu i poszedł psan jak wilka. Nie przeskoczyłem teraz. To padła mi obława. Przed panem toczy się sprawa. O co? O owoce z lasu, które na wspólną wygodę Bóg dał jak ogień i wodę. Ale pan gniewnie zawołał. Trzeba dać się pod grozy! Zbiegł się wnuc z całego wsioła. Przywiązano mnie do sochy. Zbito 10 fejków włosów. Każdą kość, jak skło za żytą, jak od suchych stronków grochu, od skóry mojej myśla. Nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, pukacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jadło na sztuki. Kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Nie lubisz umierać z głodu? Pomnisz, jak kucyje samot pośród najtęższego chłodu. Stałam z dziecięciem po bramie. Panie, wołałam ze łzami, zlituj się nad sierotami. Mąż mój już na tamtym świecie. Córkę zabrałeś do dwora. Matka, a ciele nie chora. Przy piersiach maleńkie dzieci. Panie, daj nam zapomogę, bo dalej wyżyć nie mogę. Ale ty, panie, bez duszy, kulając w pijanej ochocie, przewalając się po złocie. Hajdukowi rzekłeś cicha, kto tam gościom robi w uszy, ty wejdź raczkę do licha. Słuchał hajdu niezwrota. Za włosy wypył za wrota. Wepnął mnie z dzieckiem do śniegu. Wita przeziębła srodze. Nie mogłam znaleźć noclegu. Zamarzła dziecięcie na drodze. Nie znałeś litości, panie. Hej, sowy, puchacze, kruki, i my nie znajmy litości. Szarpajmy jabłko na sztuki. Kiedy jadła nie stanie, szarpajmy ciało na sztuki. Niechaj nagie świecą kości. Nie ma. Nie ma dla mnie rady. Darmo to daje się leżę. To czas. To czas, co zabierze. Nie dla mnie. Nie dla mnie, dziady! Tato. Muszę dręczyć się wiek wiekiem. Sprawiedliwe rządzenia Boże. Bo kto nie był ni razu człowiekiem, temu człowiek nic nie pomoże. Tak musi dręczyć się.
Gdy nic tobie nie pomoże, idźże sobie precz, Boże. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie bierzesz jada na pojmy. Zostawcie nas w spokoju. A tyś! A tyś! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz pański krzyż? Nie chciałeś jadła na boju, zostaw się na spokoju. A tyś! A tyś! Podajcie mi, przyjaciele, ten wianek na koniec laski. Zapalam święcone ziele. W górę dymy, w górę blaski. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Teraz wy, pośrednie duchy, coście wśród tego padołu ciemnoty i zawieruchy. Żyłyście z ludźmi pospołu. Lecz od ludzkiej wolny skazy żyłyście nie nam, nie świat. Jako te ciągle i ślazy, ni z nich owocu, ni kwiatu, ani się ugarni zwierzę, ani się człowiek wierzy. Lecz w wolne skręcone wianki, na ściakie piszą wysoko, tak wysoko o ziemianki, była wasza pieśń i oko, która dotąd z czystym skrzydłem w niebieskie nie zeszła brama. Was tym światłem i kadzidłem zapraszamy, zaklinamy. Mówcie komu, czego braknie, kto z was pragnie, kto z was łaknie. A toż, czy obraz Boga Rodzicy, czyli anielska postać, jak lekkim rzutem obręcza w obłokach zbiega tęcza, z jeziora wody dostać. Tak ona świeci w kaplicy. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza nie doli. Do nóg biała spływa szata, włos z wietrzykami swawoli, po jagodach uśmiech lata, ale w oczach łza nie doli. Na głowie krasny wianek, w ręku zielony batyrek, a przed nią bierze baranek, a nad nią leci motylek. Na baranka bez ustanku woła, baś, baś, mój baranku. Baranek zawsze z daleka. Motylka różeczką goni i już, już trzyma go w dłoni. Motylek zawsze ucieka. Na głowie mam kraśny wianek, w ręku zielony badylek. Przede mną bierze baranek, nade mną leci. Thank you.
na baranka bez ustanku wołam. Baś, baś, mój baranek. Baranek zawsze z daleka. Motylka chusteczką gonie i już chwytam go dłonie. Motylek zawsze ucieka. Tu, niegdyś, wiosny poranki, najpiękniejsza z tego sioła, Zosia, pasąc baranki, skacze i śpiewa wesoła. Laj, la, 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 la. Laj, la, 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 la. Laj, la, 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 la. Laj, la, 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 la. Oleś, za głąbów parę, chciał raz pocałować chustkę. Lecz i prośbę, i ofiarę wyśmiała go dziewczyna pusta. Laj, la, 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 la. Laj, la, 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 la. Laj, la, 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 la. Laj, la, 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 la. Już oddał wstążkę pasterce. Antoś oddał swoje serce. Lecz z Józia i z Antosia śmieje się pierzchliwa Zosia. Laj, la, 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 dziewczyną z tej wioski. Imię moje u was głośne, że chociaż piękna, nie chciałam zamieścia. I 19 przyjechawszy wiosnę, umarłam, nie znając troski ani prawdziwego szczęścia. Żyłam na świecie, lecz nie dla świata. Myślę, nazbyt skrzydlaty, za lekkim zefirkiem goni, za muszką, za kraśnybiankiem, za motylkiem, za barankiem, ale nigdy za kochankiem. Pieśni w letu słuchałam rada, często, kiedy sama pasę, do tych pasterzy goniłam stada, którzy mą pierwili krasę. Żadnego nie kochałam. Za to poświęciłam, co się ze mną dzieje. Nieznajomym okniem pałam, choć sobie i gram do woli, i latam, gdzie wietrzyk zawieje. Nic mnie nie smuci, nic mnie nie boli. Przecież nie wiem, skąd ta nuda. Wyglądam kogoś za każdym szelestem. Ach, i zawsze sama jestem. Przykro mi, że bez ustanku wiatr mu jak piórkiem pomiata. Nie wiem, czy jestem z tego, czy z tamtego świata, gdzie się przypisze, zaraz wiatr oddali. Będzie w górę, w dół, z ukosa. Tak, pośród wierzchliwej fali, wieczną przelatując drogę, ani wzbić się pod niebiosa, ani ziemi dotknąć nie mogę. Tak, pośród wierzchliwej fali, przez wieczne lecąc bezdroża, ani zbić się pod niebiosa, ani dotknąć ziemi nie może. Czego potrzebujesz wszystko, żeby się dostać do nieba? Czy prosisz o chwałę Boga, czyli o przysmaczek słodki? Są tu bączki, ciasta, mężczą i owoce, i jagodki. Czego potrzebujesz wszystko, żeby się dostać do nieba? Nic mnie nie potrzeba. Niechaj podbiegną młodzieńcy, niech mnie pochwycą za ręce, niech przyciągną do ziemi, niech poigram chwilkę z niemi.
ojciec i zbawcie mu się, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Posłuchajmy i zbawmy u siebie, że według Bożego rozkazu, kto nie dotknął ziemi ni razu, ten nigdy nie może być w niebie. Darmo wiecie, to są marne dzień. Darmo rocz mi ściąga biedna, wraz ją spędzi wiatr tchnienia. Lecz nie płacz, piękna dziewico, oto przed moją źrenicą odkryto przyszłe wyroki. Jeszcze musisz sama jedna latać z wiatrem przez 2 roki, a potem staniesz za niebieskim progiem. Dziś modlitwa nic nie zjedna, leczę sobie słane bokiem. A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałaś wiatła na twoje duchy. Zostawże nas spokojnie. A krzyż, a krzyż! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałaś jadła napoju, zostawże nas spokoju. A kryś, a kryś! Teraz wszystkie dusze razem. Wszystkie i każda z osobna. Ostatnim wołam rozkazem. Dla was tam biesiada drogę. Garści maku, soczewicy. Rzucam w każdy ruch kaplicy. Jeszcze czego, której braknie, która pragnie, która łaknie. Czas odemknąć drzwi kaplicy. Zapalcie lampy i świce. Przeszła północ. Kogut pieje. Skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojcu dzieje. Stójcie! Cóż to? Jeszcze mało. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Pastyrko, stań w żłobie. Stań! Bo czy mi się wydaje, czy ty... Siadłeś na grobie. Dziadki, patrzajcie na Boga. Wszak to zapada podłoga i blade widmo powstanie. Zwraca stopy po pasterce i stanęło tuż przy boku. Zwraca lice ku pasterce. Białe lice i obsłony jako śnieg po nowym roku. Wzrok dziki i zasępiony. Utopił całkiem w jej głowę. Patrzcie, ach patrzcie na serce, jaka to konsowa pręga, tak jakby konsowa stęga, albo jak sznurkiem korale od piersi aż do nóg sięga. Co to jest, nie zgadnię wcale, pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówił na serce. Co to jest? Nie zgadnie wcale, pokazał ręką na serce, lecz nic nie mówi pasterce. Czego potrzebujesz, duchu młody? Czy prosisz o chwałę nieba, czyli o święcony dobie? Niedostatki na mleka, chleba są owoce i jagody. Mów, czego trzeba dla duszy, aby ci dostać do nieba. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie? Odpowiadaj, Maroblada. Cóż to? Nic nie odpowiada? Cóż to? Nic nie odpowiada? Gdy gardzisz mszą i pierogiem, idźże sobie z panem ogiem.
A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałeś jadła napoju? Zostawże nas w pokoju. A kryż, a kryż! A kto prośby nie posłucha, w imię Ojca, Syna, Ducha. Czy widzisz Pański krzyż? Nie chciałeś jadła napoju? Zostawże nas w pokoju. A kryż, a kryż! Przebóg, cóż to za straszna rada? Nie odchodzi i nie gada. Nie odchodzi i nie gada. Duszo przeklęta się Boga, opuszczaj święte obrzędy. Oto rozwarta podłoga. Kiedy wszedłeś, wywodź tędy, bo cię przeklnę w imię Boga. Presto, na lasy, na rzeki i zgin, przepadnij na biegi. Przebóg, cóż to za szarada? I milczy, i nie przepada. I milczy, i nie przepada. Darmo Boże, darmo Bogowie, bo cię przeklęcę z Panem Bogiem. Dajcie to mimo z ołtarza. Nie pomaga im tropidło, bo utrapione straszydło, jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Bo utrapione straszydło, jak stanęło, tak i stoi. Niemo, głucho, nieruchomie, jak kamień pośród cmentarza. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, co to będzie, co to będzie. To jest nad rozum człowieczy. Masterko, znasz tę osobę? W tym są jakieś straszne rzeczy. Po kim ty nosisz żałobę? Wszak mąż i rodzina zdrowa. Cóż to, nie mówisz jej słowa? Spojrzyj, odezwij się przecie. Czyś ty martwa moje dzieci? Czego uśmiechasz się, czego? Co w nim widzisz bezumnego? Czego uśmiechasz się, czego? Co w nim widzisz wesołego? Daj mi zbyt gromnicę. Zapada. Próżno palę, próżno świecę, nie znika przeklęta duszy. Weźcie pasterkę pod ręce, wyprowadźcie za kaplicę. Czegoż oglądasz się, czego? Co w niej widzisz powabnego? Czegoż oglądasz się, czego? Co w niej widzisz powabnego? Przebóg, widmo kroku rusza. Gdzie my z nią? On za nią wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Jemy z nią, on za nią wszędzie. Co to będzie? Co to będzie? Kobieto, puchu marny i wieczna istota. Postaci twojej zazdroszczą anieli, a duszę masz krótszą niż wynik. Przebóg, a gdzie mnie oślepiło złoto? I honorów świecąca bańka wewnątrz pusta. Bodaj, gdzie tylko dotkniesz, przemieni się w złoto. Gdzie tylko zwrócisz serce i usta, zawołuj, ściskaj zimne złoto. Nad sercem poziębłym, obojętną twarzą, wyrzekłaś słowa mej z góry i rozpaliłaś niecne ogniska, którymi łańcuch wiążący nas prysk. Gdy się piekielnymi ogniami żarzą,
a moje wieczne męczarnie zabiłaś mnie, słowicko. Nie ma cię ukarzą. Ja sam nie pójdę bez skargi. Skokie. O nie. Nie, żeby ją zabić. Trzeba być więcej niż pierwszym strzelem. Lecz to żelazo. Niech ją własna pamięć. Niech ją już sumienia sztyle tyrają. Pójdę. Lecz pójdę bez broni. Pójdę tylko spojrzeć na nią. Zapędzam się parnie. Kamienni ludzie, wy nie wiecie, jak ciężka śmierć pustelnika, kochając patrzy na świat, sam jeden na świecie, dłoń mu przychylna, powiek mi zamyka. Gdybym mógł przez sen ukazać się na mojej pamiątkę męki jeden przynajmniej dzionek chodziła w żałobie, przypięła czarną wstążkę do sukienki. Może spojrzysz ukradkiem i łezka boleści pomyślisz westchnąwszy, ach, on mnie tak.
Andrzeja Starego Sumnickiego. Dwie aniołki. Ruzia Antonina Nowa. Zosia Pasterka Milena Gajn. Widmo złego pana Robert Garboliński. Maciej Kukowski i Paweł Wasiewicz. Adam Mickiewicz dzisiaj gościnnie, którego rolę, również rolę widma i Gustawa zwiastującego czwartą część, Jan Jędryczny. Wokalistki Maja Ochmańska, Kasper Schuster, nasz teatralny scenariusz Dziada, część druga i czwarta Adama Mickiewicza oraz reżyseria Urszula Kolotko. A Ania tu zabrała kruka. Tak. Ten spektakl mógł powstać, wielu życzliwych ludzi spoza naszego teatru pomagało nam. Chcemy im teraz podziękować całym sercem. Dziękujemy panu Ryszardowi Gilowi za gościnność i umożliwienie nam kolejny raz wykorzystania świątyni artystów do realizacji naszego dzisiejszego projektu. Dziękujemy panu burmistrzowi miasta i gminy Twardogóra Pawłowi Czulińskiemu oraz Mirosławowi Adamczykowi, Janowi Świeradowi, Aleksandrowi Kuglowi za sfinalizowanie prac związanych z podłączeniem prądu i wsparcie do tego spektaklu. Dyrektor Biblioteki Publicznej Beacie Pięcie za pomoc w organizacji dzisiejszego przedstawienia. Dziękujemy pracownikom biblioteki za drukowanie wejściówek, dyżur przy wejściu, fotografowanie oraz filmowanie naszego spektaklu przez pana Mieczysława Franca. Za autorskie, profesjonalne plakaty i za to, że towarzyszy nam w czasie przedstawień i swoim obiektywem utrwala naszą pracę. Dziękujemy pani Ewie Kałandzie za życzliwe przyjęcie nas w drogi świątyni i pomoc podczas przygotowań do występu. Krzysztofa Jankowskiego za przewóz krzeseł i pomoc w ich rozładunku. Dziękujemy dyrektorowi Centrum Technologii Audiowizualnych we Wrocławiu panu doktorowi Robertowi Banasiakowi oraz pani kostiumolog Marii Tupek Bartoszewskiej za pożyczenie kostiumów do naszego spektaklu. Pani Mario, dziękujemy za życzliwość, czas, który nam pani poświęca. Jak potrafimy. Wspaniałej publiczności, za to, że jest z nami, dziękujemy za życzliwość, wspaniałą atmosferę, za dobre przyjęcie dzisiejszego widowiska. Dziękuję państwu bilet, ten wieczór z nami, że Mickiewicz oczarował was słowem tak mocno jak nas. A wygłoszone tutaj dzisiaj prawdy żywe pozostaną w naszych sercach na długo.
Żegnamy się z Państwem i do następnego spotkania. Dzieła Mickiewicza, więc połączenie tej części drugiej z czwartą,
Jest taki najbardziej dosadny. Nic nie widzę. Tak, zupełnie oczywiście z tekstem odrębnym. A więc to wszystko płynie jakąś niezwykłą siłą. Muszę Państwu powiedzieć, że zazdroszczę o tym. Ja straciłem wiatr w Teatrze Polskim, a Państwo je macie u siebie. Więc to jest nasza moc, ale nasza moc taka obywatelska, taka nasza moc wspólnotowa, ona jest zapisana w dziale. Przecież Mickiewicz, kiedy napisał drugą część, miał 23, już nie pamiętam dokładnie, pisał te dziale po kolei. Najpierw była druga część, potem była część czwarta, potem była część trzecia. W międzyczasie powstała pierwsza, która została wykonana dopiero po śmierci Mickiewicza. Myśmy w Teatrze Polskim zebrali cały dziadek, jakiego został zapisany 14 godzin ustaw. I muszę Państwu powiedzieć, że za każdym razem, niezależnie od tego, że spektakl trwa 1,5 godziny, 14 godzin, ten Mickiewicz jest potężną siłą. Ta nieregularność w pisaniu dziadków jest najlepszym dowodem na to, że dziady są dziełem formą otwartą. Ale jednocześnie można powiedzieć, że one są konstruowaniem pewnej politycznej formy, która jest również formą otwartą, to jest demokracja. To jest różnorodność, to jest właśnie ta siła każdego z nas osobna. Każdy z nas ma inne papilarne. I o tych liniach papilarnych można przeczytać w Mickiewicz, ale można także zobaczyć, że Państwo przyczyny. Bardzo dziękuję serdecznie. Proszę o to, żebyście jak najdłużej trwali w tym wspaniałym spektaklu. Dajcie się tak długo, a publiczność będzie Was z pewnością zawsze nawiedzała, tak jak upiorna nawiedzają.